Kan caan hman hi a tam zo ti kanmah tawk tein lungawi um zet, tampi ciamco, rel ciamco ding khal duh zet sehla har ka ti tuk tio. Nanmah tla har nan ti ko, ka lo zoh ih biakinn sung hi sem aw vauh vauh kan si. Himi lak hi a laih thei lo zet ih au ciamco ding cu si ve lem lo ti. Thlarau zirzir dan in kan vun bei aw kei ih tampi kan vun rel lo pei. Ke, lungawi um, Pathian thu hi a ṭha. Tuan khalah kan mino tete, khualtlawmmi tete nih kha tetti tete an run khan ve ih a ṭha nasa thazaang kan ngah. Pa Pathian an parah khal thluasuahnak a pek ding ih an hmuh le an tonmi vekin nunpi vivo theitu an si hrangnak ding khalah thlacamnak kan ṭul tinak a si. A thu lawng theih a tawk lo ih nitin kan nunnak ih a hmang theitu ti ding hi a ṭha zet. Jeim bung 1 cang 22 lamah kan ti vekin cuih ruangah kan theihmi hmuahhmuah tete nitin tein kan thlun vivo si le cu thazaang kan ngah vivo, mino pawl zuam vivo uh, nu le pa khalin a cang thei tawkin tikcu um si le cu kan ṭang vivo ding tite tla kha ka run lo sim duh, ka lungawi zet. Nan feh hi a lak lo lawlaw a si. Thazaang nan ngahmi pawl, in run share mi pawl hi kei tla thazaang ka ngah tuk. Bible ca te thawn ti ṭheuh ṭho in nan von nung ih in von sim tikah ka tling ka tawk ti ih Thuthang ṭha sim le Pathian thusim hi um dah lo. Ti thei lo cungcung te le ti khami cungcung in kan ding ih Pathian zahpi lo te ih kan um ih kan thinlung suakmi te hi a thupi zet ka ti ih lungawi um lawlaw, nan pacang lawlaw a si. Cuih ruangah hmailam ah zuam sinsin uh timi te kha ka run lo ca duh. Kha, tuizing ah Thuthang ṭha kan rel dingmi hi tulai ka Thuthang ṭha rel hi kan crusade um lo sehla cu ka peh tum vivo mi a si nain, ziangah a ti si le ka rel ṭheu vekin minung na nitin nun ih na hmang thei lo mi a sim awk rero kha a santlai lo. Na nitin nun ih a ummi, a ṭul bikmi si. Cucu Bawipa hnen ih thla ka cammi si, ka dilmi si. Na thinlung sung a lo run sawh lo a si le cu a nung lo tinak si. Na thinlung sung, ei, hi zawn hi keimah thawn a ṭan si, cu ciah kha kan thleng awknak si. Midang hrang ih kan ngai pang a si le kha kan thuphan si. Cuih ruangah Pathian biakinn ih kan rat tik khalah siseh, tuan ih na fa le nau pawl ih tetti an khanmi vekin thangṭhatnak hla pakhat kan sakmi kha san a nei. Bia pakhat kan simmi hi san an nei thluh. Cuih ruangah a lakir ra ih a lakirtu si lo hram dingah nang khalin rak ngai awla Thiang Thlarau khalin lo run bawm hram seh timi kha hmailam in thazaang pek kha duhthusam run sisehla, kan rel ṭheu vekin hmai kan dong colh colh hmailam ah kha minung ih kan thinlung a thupit zia, ziang vek ha ti pawl kha kan rel ciamco zarh hmaisa khalah cu thotho. Tusun ah cu ziang si pei ti le cu zumtu pawl umtlang khawm ih kawhhran sung ih hi pawl hi a tel tikah Thiang Thlarau a cangvai thei lo ti kha si ding. Thlarau a cangvai thei lo ti kha kan thutlangpi a si ding. Ziang ruangah ti a si le cu Thiang Thlarau a cangvai theinak dingah cu ziang a ṭul timi pawl kha cu kan dungzarh sungah in run zirh zo. Kan sayapa nih Thlarau Thianghlim cangvaih theinak dingah ziang pawl kan tuah ding, ziangtin kan um ding, ziangtin ha kan cangvai ding, amah thawn ziangtin ha pawlkom awknak kan neih ding timi kha fiangfai zetin kan ngai cio ṭheh ih thazaang kan ngah zet ding ka zum. Kei khal thazaang ka ngah tuk, tu ṭum kha cu kan poh nasa ka ti. Nidang cu poh lo tinak si loin maw, saya dang kha kan poh lo ti si loin maw, kei tla ka lungawi zet. Nang tla cu na van ṭha deuh lai ti, na rak dam lelli lai, kei dam lo in ka run um ih ka ngai, khami cungcung in thazaang ka ngah cu maw, thazaang ka ngah tuk, a sunglawi tuk lawlaw. Cu ruangah tuzing ah cu ziang ruangah Thiang Thlarau a cang lo sawn lam kha kan run rel ding. Tampi khi ka chui ve ko, ca ka siarmi tete ah tampi um. Sinain cuih mi lak sung ihsin pali nga hrawng ruk te kan run rel ding. Tawi tuk tein, rang tuk nawn tein ka feh kei maw, lo zaangfah hai tuk. Cuih ruangah Thiang Thlarau a cangvai thei lo, ziang ruangah a si pei? Thlarau Thianghlim hi ka parah a cang thei dah lo. Mi parah hmuah Thiang Thlarau a thleng kan ti ṭheu nain keimah ih parah danglamnak a nei thei lo. Ziang ruangah a si pei? Ziangmi ruangah te a si pei ti hi, hi tawkah kuat 1 Korin 3:16-7 rinsan in kan run sim ding ih, hi tawk khalah kan run siar phah pei si le cu, kuat 1 Korin taktak kha. Nannih cu Pathian ih temple nan si ih a Thlarau nan sungih a um kha nan thei lo maw? Curuangah zokhal hi Pathian temple a siatsuahtu cu Pathian in a siatsuah ve ding. Ziangahtile Pathian temple cu a thianghlim ih a biakinn cu nanmah nan si. Nangmah na si, keimah si ka si kha. Cuih ruangah Pathian temple ka si, na si ti kha kan fiang a ṭul tuk kha kha. Ziang ruangah hi temple pi hi a ṭhangso thei lo? Hi a thlarau nun thiang thlarau ziang ruangah a cangvaih thei lo? Kanmah sinak zawnte tla mi tampi kan rak thei lo ṭheu ti. Kei hi Pathian biakinn ka si lo ti tla kan rak ruat aw men te. Bible cun Pathian biakinn nan si an ti. Korin kuat khat bung 6 cang 19, 20 lam kal ah kha an bang aw zet hi Bible te hi atu kan siarmi thawn. Cuih ruangah, ziang ruangah a si pei Thiang Thlarau in kan sungah kannih Thlarau Thianghlim hna ṭuan dah lo. Ka tlunah Thlarau Thianghlim hna ṭuan ti ka thei lo, ziang vek si Thlarau Thianghlim ti khal kan um men thei. Na ruah lo a si le na thei lo ding, na siar lo a si le na hmu lo ding, na siar ding ih na hmu ding ih Thiang Thlarau in lo bawm dingmi si. Simmi lawng kan ngai ringring hi a ṭha zet, a ṭha lo si lo, a ṭha. Asinain nangmah khal simtu dinhmun te si thei ve ding Bawipa lo duh ve mi si. Na Thuthang ṭha kaihmi kha na hrang lawng si loin, ai thil ṭha Bawipa ka lungawi tu, ka lungawinak ka comi hi ka share ve ṭul ti kha kan theih a ṭul. Cuih ruangah Thiang Thlarau ziang ruangah a cangvai lo pei aw, riahsia ṭo. Kan innsang ah teh ziangah, kawhhran ah teh ziang ruangah timi te tawite kan run hawl ding. Ke, a rangrang ka feh ding, a rei lo ding. Maw kha. Cuih ruangah ziang a si ti si le cu, kawhhran sungah party pakhat maw kan ti ding, committee pakhat sungah maw kan ti ding, ziangmi si a um ti le si cu hmaisa bik te kan cu tampi a um dan maw, keimah ih ka run choose deuhmi pawl si. Nainganyi, politic timi hi ti a thupi lo a bang nan a thupi tuk ho khaw. Leilam politic a si nawn lo, thlarau lam politic ṭha lo pawl dawnkhamtu, Thiang Thlarau na hnen ih cangvaih thei lo nang ih politic ṭha lo a lut ruangah ho khaw hi hi si. Cuih thlarau ṭha lo in politic a leng, na innsang ah maw leng, na kawhhran ah maw leng, maw khawtlang ah ha len, cuih politic a dik maw dik lo? Cuih politic dik lo in ho khaw mi a hruai tikah thlarau um maw? Um e, nan hnenah um maw? Um, pek nan si zo ti, pek kan si zo. Cuih mi cu Mizo ṭawng tein a biru tlat. A cangvai thei maw, cangvai thei lo pi. Ṭemṭawntu na ṭha lo tampi nei vekin kan um minung sisehla maw? Kan taksa hi keimah tla hi in zoh mai au. Cang le mani sun cu Bawipa ka lungawi tuk a ti nan lakah ka lo telpi thei ve. Ka lungawi dan tla cu mu peng ṭun ṭo ringring zo phun ka lo cu peng ringring. Sa tikcu te ka run dam ve kha ka lungawi dan nan hnenah ka tel thei. Cu hmanah leitlun damnak te si lai zo au la. Hawipi lak hmanah kan tel thei bo, tel ban lo. Ziang ruangah mah lam ih aa ne chet hi rak um ṭheu ringring cu ti kha kha si. Cu vek thotho in leilung tlun khalah aa ne chet kan nei vek, thlarau khal aa ne chet nei ve ho khaw. Cucu zo a thupi, nang na thupi, kei ka thupi si. Ke, pahnihnak kan tlan cih lala ding a thu tam tuk deuh, tampipi in lak ding a um nan ti. Ke, a pahnihnak ah ziang a si ti a si le cu, pakhat le pakhat hna sik, iksiknak ti khal kha Thlarau Thianghlim cangvaih lonak a si. A cangvai duh tuk, a cangvai duh tuk, duh lo a si maw si hlah. Cangvai duh tuk ve mi a si Thiang Thlarau in, in uk aw Bawipa, kei ka minung sinak hi bal awla Thlarau sawn hi tum ding mi a si. Asinain Thlarau sawn kha kan run bal vek, kan dawi suak vek, zianghman siar lo vekin kan um tikah iksiknak in boruak pi a run lak ih kan taksa thinlung pi in a huam tikah Thlarau cu a sir te a um men. Zaang a va fak em cuih Thlarau cu. Na thinlung ih ummi thlarau fate tuk te kha nei a nei lo, compound nei lo, area nei lo mi thlarau cu vun tum ti rawl a dangmah khan a hahdam, Pathian sunglawi seh. Kha kha ṭemṭawmtu pawl si. He, Pathian tu hi kau pipi, thuk pipi kan timi maw, nangmah in na ruah thuk a si, thuk in a feh. Puan tein na fiang a si le fiang tein ol tein na thei mai ding. Ke, pathumnak kan feh hrih ding. Cun ziang a si ti le cu pathumnak te ah Lal duhnak, lal. Si ko lo maw, Falam ṭong kha ziang so si cuang, em te pa. Lal. Lal duhnak. Lal si mai tu kan Falam ṭong kan haw. Lal si mai. Lal tongkhong kan bet lo lo ding. Rum deuh si. Si e ti. Lal kan duh tuk a si le thlarau a lal nawn lo. Amen. Thlarau lal theinak de nangmah ih lalnak le keimah ih lalnak kan hlon ṭul. Kha daih si. Thiang Thlarau hna a ṭuan dingah ka lal duh kekenak pawl kha lal loin ṭhum aw sehla Bawipa ih hnenah. Cu Thiang Thlarau fate tuk ih rung um mi ding, hiti a te tleumi kha tumpi a ra suak sehla, cucun kha pa kha niam awter pa kha a dam a si. Pathian sunglawi seh. Cuih ruangah lal duh tuk tla kan um pang sile ti lo ding hau khaw. Methai vak pawl ah mi a zirh hau khaw. Lal duh tuk tlun lam tuk um cu sa mi ke sa phak hnuai in ṭan seh ti. Nang le kei apple zim lam vekin kan ṭan tum cu ngah sawm ngah hlah. Apple khal a ra hlan le leilung sungah si maw a ṭhiat bal aw thluh ta ti. Si lo sawm. Vainim mawi tuktuk leilung sungah kan van phum zoh hen. Ziang saw rung suak. Fanghma suak maw? Suak hlah. Vainim ti zerzer in an hung ṭha mei cu ṭhatnak dingah ziang a ṭul. Dawm ṭha tuk thawn vur ṭul zoh hen aw, hi tawk in kha suannak nan hmuh si. A hmai lamah to ke ke si rong rettu pa kha. Mithmai cu ṭha viau a thil ṭha tuk i. Ziang ruangah a ṭhat nan thei maw? An ti ṭha tuk. An dum tuah le an kilkhawi dan kha a ṭha tuk ruangah ṭha tuk mi an at ve. Thlarau lam khal a cah theinak dingah thlarau hruaitu cu nangmah le keimah kan si. Anih cu mi daite, mi ṭhate a si. Cuih pa kha cu lal tir awla rah mawi cu hi mi in a rung suak ding Pathian sunglawi seh. Kha kha ho ko Bawipa ih duhmi te. Ke kan lut hrih ding kha. Cun biang a si ti le a palinak te ah. Mai thuduh tuknak in kha Thiang Thlarau in a thu in a nung thei lo tung lala a va poi em. A thil tete hi ti zianghman lo te a bang ra thil hi an rak si ṭheu. Thiang Thlarau in a thu duh in ṭongkam rori in hlanlai vekin profet pawl maw si ding, Pathian ih biaknak au aw thawn in a bup in run ti sehla cu, cu pawl tawk hrawng ih rung fim thei ding kan bang ti. Cu pawl ṭul nawn maw, ṭul nawn hlah, Ca Thianghlim in in sim zo nang le kei cu. Mi van ṭha sawn kan si. A thu te kha a si, a dik kan ti cun cucu si. Thuduh tuk malte hi tawk lamah pali nga van rel sehla, hi tawk rong in rong lut ih, ziang ha nan rel. Ai, a thupi lo em, ai, ai. Tio nu kil. Mai innsungsang thu man ṭha tein van thei lo ih. Khuadang pawl thu an rel le. Ai, nannih nan khua pawl cu tin maw si? Vung tel tum tho, tho, thu te thi kan um tum cu. Ngah maw, ngah hlah. Tisa lamah khal thil ṭha si hlah ko. Cu vek thotho in thlarau lam khal a thuduh a si le cu thlarau rah cikua kha mah le khi bung ah cang 22 lam kha zoh mai aw. A rah a rung lang mai ding. Cucun khami van siar cun dor si mai. A rin tukmi kha run dor si mai. Cucun ziang a rung ding? Thlarau sawn kha thu a rung nei ding kha. Nang le kei sungah thlarau thu nei ding hi a thupi tuk maw? Ke kan feh hrih ding. Kha a pangannak pasarih tiang lawng si thu ta ding kha. A pangannak ah khei a thupi tuk thotho hi khal kha. Lamṭang a va thupi ve. Party. Kha kha thil ṭha lo tukmi si leilung dan khalah. Thil pakhat khat a um ding a si le party tuah lo li, lamṭang tuah lo li, kha pawl kha leilung tlan ah cun hlawhtling tuk a run bang ṭheu hitin von cuan a si le, kei ka lamṭang cu zat lai in um ih tu ṭum cu kan paṭha ding. No, kha kha na ruah a ve ten, na ṭheh ve ten, Bawipa hmaiah na palh zo, ka palh zo si. Cu hnakin Bawipa kha rawn awla, Bawipa, tuiṭum ih ka ti dingmi hi a dik maw dik lo, Thiang Thlarau nangmah ka lo ṭul ti awla, Thlarau in a lo hruai dan kha a dang mai ding. Lamṭang na duh lo ding, Thlarau sawn kha ka lamṭang seh ti kha na duh mai ding. Rom 8:31 kha nan hmu si lo sawm. Bawipa kan lam a ṭan ahcun zo so in dodal thei ding, hi hmuahhmuah kan ti hnu ahcun zo kan ṭih lo ding ti phuang suaktu kha Pathian Thlarau si. Cuih ruangah lamṭang ding khalah minung hi duh hlah uh si. Kan lamṭang pawl in in thlak thei sal, in phiar thei sal ti fiang awla lamṭang na duh lo mai ding. Lamṭang nei lo tein thlarau lamṭang awla Bawipa thlarau sawn in a lo ṭhangphawk sawn in a lo cawisang ding, Pathian sunglawi seh. A thupi tuk. Lamṭang party nei tla hi mu Thiang Thlarau cangvaih lonak a si. Ke, ka va ti hrih pei. Cucun, ziang a si ti cu, thleidan awknak kha a thupi tuk lala aw, ruai rin. Thleidannak timi hi Bawipa in a duh lo tukmi te a si. Thlarau cangvai thei lo khamtu hi thleidannak si. Annih sung deuh cuti tin sisehla, annih kha khiti deuh, no, khati ding si lo. Lamkal hmaan te kha Bawipa ih duhmi si. Ding te, justice, ding tuk ih feh kha, balance hmaan te kha Bawipa ih duhmi si. Cuih ruangah thleidan na nei maw? Thleidan ka nei maw? Thleidan na neimi kha thlarau in thleidan na nei lo. Nei sehla ziangtin sawm, Muslim le ziang pawl hrangah a thi ding sawm. Ti uh law. Kannih khuate berek tete hrang a lawm a thi ding lamlam ah Bawipa cu zate ai-awh a si ti rong thi. Gentile mi hrang lawng ka thi, cucu Judah pawl hrang ka thi lo ti lala si. Judah pawl hrang thleidang a nei lala ding cu Bawipa cu in thleidang lo ho kho. Cuih ruangah Thlarau Thianghlim in a duhmi cu thleidan nei kha a duh lo. Hitawkah buk tla ṭha tein cuai na thlai lo asile Bawipa in a duh lo. Thleidan nei kawhhran sung khalah thleidan nei hi kan um ding ka tinak si lo maw? A um asile kha kha buainak a suak. A balance hmaan lo in buainak a suak ringring si. Thil na zuar khalah siseh, na lei khalah siseh, cuai hmaan na duh. Na duhmi vekin thlarau khal in thleidan nei a duh lo. Kha kha si. Ke, kan ti hrih ding maw kha, mino pawl, a netnak ah ziang a si ti si le cu, thurawn awk derdo um lo. Ziangtik ha ka thu a lal ding, ziangtin ha ka thu lawng ka fehtir thei ding, kha kha Thiang Thlarau uar pawl a si lo. Thlarau ih duh lo bikmi si. Thlarau in a duhmi cu, okay, ziangtin kan tuah pei. Committee pakhat kan um sile, committee pakhat rawn aw derdo ding. Ke, keimah lawng ka fehpi thei pam, keimah lalnak in ka fehpi thei pam ti pungsan in na ruat sile cu, thlarau na parah a lal lo. Na sungah thlarau a lal lo in nangmah sawn na lal. Kha kha si. Ziangahtile na power thil ti theinak pawl kha thlarau in a uar lo kha pawl kha. Thlarau ih uarmi cu amah ih power thil ti theinak a lalnak kha Bawipa ih duhmi si. Cuih ruangah thil pakhat khal khal siseh, cutin ziangtin ha, he, ziangtin ha, timi te kha thil ṭha tuk a si. Cuih mi te kan tuah thiam ih kan sup awk thiam asile cu Thiang Thlarau ziangah so ka parah a lungawi lo ti um thei lo, a lungawi ringring si. Cuih ruangah tuizing ah Thiang Thlarau ziang ruangah a cang thei lo, Thlarau a cang fai thei lonak hi ziang ruangah a si timi te thu pasarih kan sim. A thu kan sim awkmi te parah Pa Pathian kan zate parah thluasuahnak in pek hram seh. Amen.